virus corona. Virus corona on memang sangat menakutkan. Alai adong do kegunaan ni virus corona on tu angka jolma na naeng mengadakan pesta. Godang do di bagasan tingki on jolma gagal nikah ala ni biaya. Jadi di hamuna angka na so nikah dope, manang na adong berencana naeng nikah, saonnari ma hojoti hamu, hamu naeng nikah. Alana saonnari molo nikah hamu, ndang pola balga biaya, molo niundang jolma ndang ro i. Jadi molo so niundang pe jolma ndang sihataon ni jolma iba. Meresmihon pernikahan pe saonnari ndang pola godang-godang be tu gareja, holan dua halak pe. Keluarga laki-laki sahalak, keluarga perempuan sahalak, ya udah pendeta sahalak. Jadi dihatop be ma kesempatan on, unang sanga bulan 4 selesai corona on, anggo i pesta ndang boi be berbiaya 50 juta. Saonnari biaya 300 nga boi be. Holan mangan Indomie pake telor. Jadi di hamu angka na so nikah, sempathon hamu ma kesempatan on. Sipata denggan do nihilalaon tu angka na so punya biaya. Pahatop be ma. Songon i ma jo sidohononku tu hamuna angka na jomblo, angka na so markeluarga. Mauliate, mohon diperhatikan.